tibiale inclino. Ziezo, de mis vandaag is dan de derde zondag na Pasen. De Kyriale is de eerste Kyriale van Pasen en de derde Credo. Er was dus een preek voor de mis, zoals afgesproken om 10:30. En de Nederlandse preek is na de mis. Voilà, donc, comme convenu, le fois dernier, il y avait un sermon à 10h30 qui sera mis en ligne, n'est-ce pas ? 10h30, il y a le sermon en français. À 11h, il y a la messe. C'est le troisième dimanche de Pâques, avec le Kyriale 1 et le Credo 3. Et donc, il y a un sermon après la messe en néerlandais. So today is the third Sunday after Easter, with the first Kyriale and the third Creed for the sung Mass. And there was a sermon in French before the Mass, and there will be a sermon in Dutch after the Mass. Thank you. There is no servant because we have to keep social distancing. Because this Mass is diffused, it is even controlled. Voilà, donc il n'y a pas de servant de messe parce qu'il y a donc cette obligation de tenir distance d'1 mètre et demi. Er is geen misdienaar, want er is deze verplichting van 1,5 meter afstand te houden. Dank u. Ik heb al een boete gehad van 250 euro en een volgende boete zou 750 euro zijn. Dus dat is niet interessant. Et omnes ad quos pervenit aqua ista, salvi facti sunt, dicent: Alleluia, Alleluia. Confitemini Domino quoniam bonus, quoniam in saeculum misericordia eius. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Vidi aquam egredientem de templo a latere dextro. Alleluia. Et omnes ad quos pervenit aqua quaesta. Salvi facti sunt felices. Alleluia, alleluia. Ostende nobis, Domine, misericordiam tuam. Alleluia. Et salutare tuum da nobis. Alleluia. Domine, exaudi orationem meam. Et clamor meus ad te veniat. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Exaudi nos, Domine, Sancte Pater omnipotens aeterne Deus, et dimitte didieris sanctum angelum tuum de caelis, qui custodiat, proveat, protegat, visitet, atque defendat omnes habitantes hoc habitaculo, per Christum Dominum nostrum. Amen. In nomine Patris, Filii, Spiritus Sancti. Amen. Introiit locale Dei. Ad eum aedificatio virtutem meam. Iudica me, Deus, discerne causam meam, urgente non sancta omne misericordiae erue me. Quia tu es, Deus, fortitudo mea, quare me reponisti et quare tristis incedo, dum affligit me inimicus. Dimitte lucem tuam et veritatem tuam, ipsa me deduxerunt et adduxerunt in montem sanctum tuum et in tabernacula tua. Et introibo ad altare Dei, ad eum aedificatio virtutem meam. Devoti vincit erat Deus, Deus meus, quare estis anima mea, quare conturbas me? Spera in Deo, quoniam ad hoc confitibor ibi, salutare vultus mei et Deus meus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Introibo ad altare Dei. Ad eum aedificatio virtutem meam. Aiutorium nostrum in nomine Domini. Qui fecit caelum et terram. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Iuda Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis, vobis sancto peccavi, in misericordia et ratione perpetuum. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos vos, fratres, orare pro me Dominum Deum nostrum. Misereat tui omnipotens Deus, et dimissis peccatis tuis, perducat te ad vitam aeternam. Amen. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, Pater, quia peccavi nimis cogitatione, verbo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, Pater, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Miserear vestri, in Deus, si remissis peccatis vestris, perducat vobis vitam aeternam. Amen. Indulgentiam, absolutionem et remissionem peccatorum nostrorum curat nobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Prius te conversos vivificabis nos. Et voces tua retabitur in te. Ostende nobis, Domine, misericordiam tuam. Et salutare turna nobis. Domine, exaudi orationem meam. Et clamor meus ad te veniat. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Jubilate Deo, omnis terra, alleluia. Psalmum dicite nomini eius. Alleluia. Date gloriam Domini eius. Alleluia. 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 Dicite Deo, quam terribilia sunt opera tua, Domine! In multitudine virtutis tuae mentiuntur divini inimici tui. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Jubilate Deo, omnis terra, alleluia. Psalmum dicite nomini eius. Alleluia. Date gloriam Domini eius. Alleluia. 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 Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Christe eleison. eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo. Et in terra pax hominibus bonae voluntatis. Laudamus te. Benedicimus te. Adoramus te. Glorificamus te. Gratias agimus tibi, propter magnam gloriam tuam. Domine Deus, Rex caelestis, Deus Pater omnipotens, Domine Fili Unigenite, Iesu Christe, Domine Deus, Agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Qui tollis peccata mundi, suscipe deprecationem nostram. Qui sedes ad dexteram Patris, miserere nobis. Quoniam tu solus Sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu, in gloria Dei Patris. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Deus, qui errantibus, ut in viam possint redire iustitiae, veritatis tui lumen ostendis, da cunctis qui Christiana professione censentur, et illa res pueriae quae huic inimica sunt nomini, et ea quae sunt apta sectari, per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Epistolae Beati Petri Apostoli. Carissimi, obsecro vos tamquam advenas, et peregrinos abstinere vos a carnalibus desideriis, quae militant adversus animam, conversationem vestram inter gentes habentes bonam, ut in eo quod detectant de vobis tamquam de malefactoribus, ex bonis operibus vos considerantes, glorificent Deum in die visitationis. Subiecti igitur estote omni humanae creaturae propter Deum, sive regi quasi praecedenti, sive ducibus tamquam ab eo missis ad vindictam malefactorum, Laudem vero bonorum, quia sic est voluntas Dei, ut benefacientes obmutescere faciatis imprudentiam hominum ignorantiam, quasi liberi et non quasi velamen habentes malitiae libertatem, sed sicut servi Dei. Omnes honorate, fraternitatem diligite, Deum timete, regem honorificate. Servi subditi estote in omni timore dominis, non tantum bonis et modestis, sed etiam discipulis. Haec est enim gratia in Christo Iesu Domino nostro. Deo gratias. Alleluia, alleluia, Redemptionis mihi, Dominus, in populo suo Alleluia. Oportebat pati Christum, et resurgere a mortuis, et ita intrare in gloriam suam. Alleluia. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. In illo tempore dixit Iesus discipulis suis: Modicum etiam non videbitis me, et iterum modicum et videbitis me, quia vado ad Patrem. Dixerunt ergo discipuli eius ad invicem: Quid est hoc quod dicit nobis: Modicum et non videbitis me, et iterum modicum et videbitis me, et quia vado ad Patrem? Dicebant ergo: Quid est hoc quod dicit modicum? Nescimus quid loquitur. Cognovit autem Iesus quia volebant eum interrogare, et dixit eis: Deo quaeritis inter vos quia dixi modicum, et non videbitis me, et iterum modicum, et videbitis me? Amen, amen, dico vobis, quia plorabitis et flebitis vos, mundus autem gaudebit, vos autem contristabiminni, sed laetitia vestra vertitur in gaudium. Mulier cum pari tristitiam habet, quia venit hora eius. Cum autem pepererit puerum, iam non meminit plessure propter gaudium, quia natus est homo in mundum. Et vos igitur nunc quidem tristitiam habetis, iterum autem videbo vos, et gaudebit cor vestrum, et gaudium vestrum nemo tollet a vobis. Lux tibi, Christe. Credo in unum Deum, Patrem omnipotentem, factorem caeli et terrae, visibilium omnium et invisibilium, et in unum Dominum Iesum Christum, Filium Dei unigenitum, et ex Patre natum ante omnia saecula, Deum de Deo, lumen de lumine, Deum verum de Deo vero, genitum non factum, consubstantialem Patri, per quem omnia facta sunt, qui propter nos homines et propter nostram salutem descendit e caelis, et incarnatus est de Spiritu Sancto ex Maria Virgine, et homo factus est, crucifixus etiam pro nobis sub Pontio Pilato, passus et sepultus est, et resurrexit tertia die secundum Scripturas, et ascendit in caelum, sedet ad dexteram Patris, et iterum venturus est cum gloria iudicare vivos et mortuos, cuius regni non erit finis. Et in Spiritum Sanctum Dominum et vivificantem, qui ex Patre Filioque procedit, qui cum Patri et Filio simul adoratur et glorificatur, qui locutus est per prophetas. Et unam sanctam, catholicam et apostolicam Ecclesiam. Confiteor unum baptisma in remissionem peccatorum, et expecto resurrectionem mortuorum, et vitam venturi saeculi. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Lauda, anima mea, Dominum, laudabo Dominum in vita mea. Psalmam Deo meo, quamdiu ero. Alleluia. Orate, fratres, me, per sacrificium. Suscipiat Dominus sacrificium de manibus tuis, ad laudem et gloriam nominis sui, ad utilitatem quoque nostram, totiusque Ecclesiae sui sanctae. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Dominum. Gratias agamus Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Vere dignum et iustum est, aequum et salutare, te quidem, Domine, omni tempore, et in hoc potissimum gloriosus praedicare, cum Pascha nostrum immolatus est Christus. Ipse enim verus est Agnus, qui absulit peccata mundi, qui mortem nostram moriendo destruxit, et vitam resurgendo reparavit. Et ideo, cum angelis et archangelis, cum thronis et dominationibus, cumque omnibus caelestis exercitus, hymnum gloriae tuae canimus, sine fine dicentes: Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloria tua. Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini. Hosanna in excelsis. nobis quoque peccatoribus. Et omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Praeceptis salutaribus moniti et divina institutione formati audemus dicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Domine, nos audimus. Domine, nos audimus. Domine, nos audimus. Figlio Dei omnipotenti, Beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, Pater, quia peccavi nimis cogitatione, verbo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, Pater, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Miserere vestri, omnipotens Deus, dimissis peccatis vestris perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam, absolutionem et remissionem peccatorum vestrorum fribat vobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Ecce Agnus Dei, ecce qui tollit peccata mundi. Domine, non sum dignus ut intrescis in tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intrescis in tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intrescis in tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Modicum. Et non vidi bidis me. Alleluia. Iterum dicum, et videbitis me, quia vado ad Patrem. Alleluia, alleluia. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Sacramenta quae sumpsimus quaesumus, Domine, et spiritualibus nostris torrent alimentis, et corporalibus truiantur auxiliis, per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite. Emissa est. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Gloria tibi, Domine. Et Verbum carnem factum est. Veritatis. Deo gratias. Domine, salva fac regem nostrum Philippum. Et exaudi nos in die qua invocaverimus te. Domine, exaudi orationem meam. Et clamor meus ad te veniat. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Deus, qui omnis potest dignitas famuatur, da famulo tuo regis nostri Philippi prosperitas unitatis effectum, in qua semper te timeat tibique iudicem facere contendat, per Christum Dominum nostrum. Amen. Divinum auxilium manet semper nobiscum. Amen. We zingen nummer 89. 89. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. O Fili et Filiae, Rex caelestis, Rex gloriae, morte surrexit hodie. Alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Et Maria Magdalenae, et Iacobi, et Salome venerunt corpus ungere. Alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Discipulis ad stantibus in medio stetit Christus, dicens: Pax vobis omnibus. Alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Discipulis in hoc festo sanctissimo sit laus et iubilatio, benedicamus Domino. Alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia.